ווייל בדרך אגב ס'דא א גרויסע מחלוקת ראשונים טאמער טעם כעיקר טאמער ס'איז אסור, די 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 שאלה טאמער טעם כעיקר טאמער ס'איז מן התורה אדער נאר מדרבנן, רש"י האלט עס נאר מדרבנן, תוספות און די רבינו תם האלטן אז ס'איז אסור מן התורה. טעם כעיקר, correct. Now, עס איז אמאל אריינגעגאנגען א באבובער איד האט געטון א שידוך מיט א נישט קיין באבובער בחור, איז אריינגעקומען מיטן חתן אריין צום באבובער רב זכרונו לברכה רבי שלמה נעמען נעמען מזל טוב, so היות ער האט נישט געלערנט אין די מתיבתא האט דער רב זכרונו לברכה אים געפרעגט, ווי האסטו געלערנט? וועלכע סוגיא לערנסטו? האט ער געזאגט די נאמען פון די ישיבה, און נאכדעם האט ער געזאגט ער איז עוסק אין די סוגיא פון טעם כעיקר טאמער ס'איז מן התורה. האט דער רב געזאגט, אה, דאס איז א חסידישע סוגיא. האט ער מסביר געווען, אונז זעהן מיר אין לשון פון חז"ל אז עיקר איז known as די main דינים, די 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 meat and potatoes לאמיר עס רופן פון די פון די פון די דינים, עיקר די עיקר דיני שבת, עיקר דינים פון די מצוות, פארשידענע מצוות וואס דאס איז די די עיקר עיקר. אבער ביי חסידים האט מען געוואוסט אז די עיקר איז אויך כדי צו פילן א טעם דארף מען אריינלייגן עבודה פארדעם, הכנה רבה, די זמירות ביים סעודה, די תורה ביים סעודה, whatever it should be, כדי מ'זאל האבן א טעם, דאס איז פונקט אזא עיקר אין די סעודה as well, אין די מצוה פון שבת as well, אבער דאס אז טעם כעיקר איז א חסידישע סוגיא, מ'דארף אריינארבעטן דערין, מ'דארף אריינקאכן דערין, כדי מ'זאל פילן א flavor.